told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build-up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. 안녕하세요, 뉴욕맘모스입니다. 오늘 준비한 예상도는 올 하반기 출시될 신차 중 가장 기대가 큰 바로 그랜저 7세대 풀체인지 모델의 전 측면부에 대한 예상도입니다. 그랜저 7세대 모델은 이미 수많은 위장막 사진과 예상도를 통해 많은 부분 유추가 되어 오피셜이 아닌 내피셜로 제작된 예상도처럼 나올 것이라고들 예상하고 계실 겁니다. 과연 그럴까요? 현재까지 포착된 위장막 사진들은 P1 단계의 모델로서 중요 부품을 대체해 모듈화된 3D 프린터로 출력된 그릴로서 실제 최종 단계에서는 다소 차이가 있을 것으로 예상이 됩니다. 또한 우파TV와 뻥튀기TV님께서 말씀하셨던 내용 중에 그랜저 전면부는 스타리아를 오마주했다기보다는 넥소와 비슷할 것이다 라는 말에 주목할 필요가 있을 것 같습니다. 물론 뻥튀기TV님의 조상님께서 꿈에서 말씀해 주셨다고 하지만 가볍게 넘기기에는 다소 설득력이 있어 보이는 이유가 미치지 않고서야 전면부 전체를 그릴로 뒤덮는다는 발상은 갈수록 괴랄해지고 변종생물처럼 변해가는 모습을 받아들이기에는 현재를 살고 있는 저에게는 아직 적응하기에 무리가 있어 보이는 것은 어쩔 수가 없나 봅니다. 그래서 제가 내린 결론은 바로 DRL, 주간 주행 등의 형태가 넥소와 비슷하게 나올 것이다 입니다. 완전한 일자 형태가 아닌 가장자리에 변화가 있는 형태로서 실제 위장막 사진에서도 이 부분을 유추할 수 있을 만큼의 덩어리의 변화와 음영의 변화가 보입니다. 또한 그릴의 격자 패턴은 블랙 컬러의 가니쉬로 커버가 되어 있으며 역삼각형 모양의 금속성 오브제로 장식이 되어 난반사되는 빛에 의해 마치 보석과 같이 보여지는 최근 현대가 추구하는 파나메트릭 듀얼의 결정체를 보여주겠습니다. 이르면 올 10월 전에 모습을 공개하고 연말부터 판매를 시작하게 될 그랜저 7세대 풀체인지 GN7의 예상도가 완성이 되었습니다. 1세대 각그랜저의 오마주가 보이시나요? 재밌게 보셨다면 구독과 좋아요 눌러주시고 여러분의 생각과 의견을 남겨주시기 바랍니다. 지금까지 뉴욕맘모스였습니다. 감사합니다. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm
sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never